Halleluiah. Tuni hih bang hun pha hong ngahsak i Topa in ah minthanna pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Ka it mahmah i siapa a ngaplahna hangin tuni hong tung zo nai lo hi ta leh, ciau ah Pasian nasem in ah, Pasian na ka sep sungah ka gen tangtang khat om a, ka ci a nat kei buang leh biakinn tuni dong ka pianthak pan a pelh lo. Kikhop khempeuh kihel in ah a hanciam mahmah khat hi napi in ah, zingtung a India pan a hong tung ka sanggampa khat in moh hong nekpih in ah, ka moh nekna pan a tua moh pen lawmte in ah ngawh tuamtuam nei, tuah nei in hong gen un ah, zong thu zong gen man lo a malkha kai mai uh tam ah. Ka gilna bek hi lo in ah, thuak thei lo in kiping pavei kei. Ka nuntakna tua bang ngei lo. Gospel nei lai, ka inn kiang uah biakinn hi lai, kei sia huang sunga om ka hih ciang a, kikhop hun kei, na semsem. A gospel te hong pia thu hong ngetsak kei, kei pen cih theih bang hi nawn lo. Bangza tui, bangza tui hong pia ta leh dam ngiat lo. Ka khitui luang ngeungau kei. Topa, kikhawm zo lo ding maw le ci. Damna na ngai lo maw ci. Kap ngeungau kei. Upate siate a vek ua a om tengin a nupite hong siansuah kei. Nuam tuam lo. A tawpnate a ngak hong kikhel uh. I siapa bang khatkhat a ngak hong kikhel un ah, biakinn sungah la kisa, ka lungsim a kikhawm nuam lua. Topa, ni khat ni teh ka teci pan nang hi ta hen. Thu nget a man uh a hong pai phei lian uh a leh dam setset mawk kai ve. Halleluiah. Amen. Tuni in ah Topa in ah a omna phual ah i siapa hong damsak ngiat ta hen. A lunggulhna bang tektek in teci manpha mahmah, a lamdang mahmah Pasian aw in ah, i minamte adingin ama tung pan damna a tangko ding pa hong hisak ta hen. Halleluiah. Tua dingin a tawntungin ko zong ka omna uh pan thu hong na ngetsak ung. Bek tham lo in ah pawlpite in zong nasia takin thu ngetsak ding hi hang. Ciamnuih citakin ci thei zel ing. Ampang zato sungah ka om lai-in a tamzaw thukimna tawh, lametna tawh upna danin pai ding hileh, kei pen ka pawlpite hong upna dan hileh, amau thu kizang ding leh songgai buluh tung ding hi. Bang hiam cih leh a ciah simsiam, i siapa bel simai in te mate hong ci mawk uh ahih ciang a. Ahi hangin ah Pasian in ah ka sungtawngah ka thum ka tauna, ka aw nangawn ging thei nawn lo a, Topa, ci-a ka kah ngaungauna hong za in ah, tuni-in note mai-ah Sia Ngaih Lian pen khat veivei gen bakbak thei mi in ci-in ah, gen bakbak lo. Tulai maw, i vun sah mahmah ta e. I tapidaw nuntakna sungah i awlmawh lohnate sah mahmah khin ta e. Hih zah i kigen zong hong lok zo nai lopi. I tawlkang nai lopi e. I bil khawngin zacian nai lopi. Tua ahih ciangin zato sung pana ka ki-apna bang hiam cih leh, na thu nang deih bangte gen ding hi, ci-in ah Topa'n hanmual lam hong nawhsak dek lo-in ah, ka lunggulh mahmah biakinn mah teci hong pangsak in, ka paipaina gengen ding hi ing ka cih leh, Topa'n ah mun tampi Malaysia hong paisak mawk a ve. Tua Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. I siapa ahi zong, hih tengah haksatna neite zong Topa'n mun tampi ah Pasian hoihna na pan nang, tuni na haksatna tektek tua dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I siapa'n zong hong ngaihbawl mahmah, hong itbawl in ah, bek tham lo-in ah, i siapa a ngap loh kalin, hiah siapate, sianute, a diakin sianu bangin hun zang dingin ah, nekkhawm pia dingin ah hong cih teh ka lungdam hi. Ka omna phual pan un ah, a tawntungin ah hong kiphawk a, i laite, i live-te na na ki-en in ah, thupi le angtan huai sa mahmah ing. Topa'n ah zong siapa it a, siapa tawh na semkhawm dingin ah a koih i siapate, i sianute hong zasak semsem ta hen. Upa makaite Topa'n hong zang semsem ta hen. Nuih theihna khawng ngen siam mahmah zaw lai in ah. Den a na la kidem uh bel lel lian uh cei mah. Na gi thak nangawn uh kiatsuah dektak lai na hih ciang uh ah. Lungdam hi maw, sianu tungah zong ka lungdam hi, Topa'n hong zasak semsem ta hen. No pen a sia lam himhim lasa thei sinsen vive maw, gi tha tum thei ahi sinsen vive maw, ku ci-in ah bangmah zong thupi hong sa ing. Tuteng i khua hun ka lungngaih teh, Tui sunga leng nuam nutate bang ka muh teh khasiat mahmah ing. Ka huh zawh loh hang kei tungah zong ka hamsa hi ci-a, sia aw thu hong ngetpih in hong ci mi honpi om hi. I nuntak dante lungngai leng, i Kawlgam ah haksa lua. A gal a sa hamsa, a gal a sa kawmkal ah ei mi sung khat le khat i san dan, i pom dan a kibat loh manin khat le khat zong kihugin sim. I lampite kihtak huai, i kumpite i gal hi ta. I makaite i muan ding pen koi hiam cih i lungsimte linglawngin launa bekbek ei lamah kuan hong hua hong panpih ding hiam cih. I nek i dawn ding haksa, i thu i la haksa. Malaysia zong gamhau khat hi teh e. Ahi hangin ah tu lamteh a kumpipa, pawlkhat ten Sen kumpipa hong hawh a kipan hi mah thusia lang hi. Sen kumpipa thubawl hi ci-in ah zong hi kha thei, hi kha lo thei. Hi ta leh hih tu laitak i kumpipa pen gambel mite hong ngai masa khol lo kumpi hi. Amah hong kah ding lai-in ah zong gambel mite siansuah ding, i gam sung Singapore bangsak ding a ci ngiat kei mawk hi-in ah. A gam sung hoih ding a deih kumpi cih pen ei zong i kumpi le i nuam kei ding maw? Mataw, ahi zongin ah ei gambelte a ding hong haksa tektek in ah, Pu Trump in hong ngah lailai. Kei bang ka thungetna Pu Trump Topa na piak kei leh kei US pai lo ding hing bang a ci nuam phial dektak a. Pu Trump in a ngahte halleluiah ka cih leh kei bang a lengkuan dektak kha khat kha nih sunga leng ding hong kici pa pen tuni dong bek hi lo, mailamah lametna om Malaysia tawl khat om lai ding hi lai. A hun ding kithei nawn lo. Aman UN pan pusuak ci mawk ahih ciangah hong lut kik in cia gen ding hi mai ta maw taw. Inah bang dan ding kithei lo. UN lamte bang hong gen semsem ciangah pawlkhat inah a zum zong a tua dan ahih leh bang ci kihon zawh nawn mawk ding. A sum huhna om lopi ci mawk. Siapa khat bangin a banbanin a kikhak hi ta ei ci mawk inah a mawk a ko koi lam ka mawk ding cih dan hi inah Topa inah vaihawm ding a ci kai ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni inah i dinmunte i et takte, i innsung dinmunte, i nuntakna dinmunte, haksatna sinuam phial zah dong i om laitak inah eite hong huh dingin kua om tam? I nu i pa tha, mihau miliante tha in cin nawn lo, UN tha in cin nawn lo. Hi ta leh eite lamah a pang, na haksat uh teh kei hong ko un a ci Pasian a neite hi hang. I Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Khut beng ni, halleluiah. Mangngilh kha ken. Na haksat uh teh kei hong ko un a ci Topa nei hi hang. A kammal simkhawm ni. Late 50 a neu 15na. Haksat hun ciangin, haksat hun ciangin keima tungah hong ko un. Note kong honkhia ding a, note in keima min nong thangsak ding uh hi, a ci hi. I sim i pulak Topa in a kammal eite a ding a thak inah na mimal nuntakna tektek na tunin Kha Siangtho in hong hopihna hisak ngiat ta hen. Na haksatna tungah pulak in, na dongtuahna tungah pulak in, na lungmanna tungah pulak in, na natna tungah pulak in, kei hong huh ding om hi ci-in. Amen. Muan ding khat nei leng zong nuamte i buang sam ahi ve. Phone khat, nambat khat kisuang inah inn a deihte a ding hong contact un kici inah ka veng uah inn zong khawng om kei cia, Kawlgam pan mi hong tungtung ahi cia. Phone ka set uh leh len dek lo. Hong contact un ci napi inah samsam ta leng len dek lo. Ci khempeuh mihingte contact leng len khin lo hi e. UN te zong hih tawh UN na samsam un cin makaite nong pian. Samsam, samsam e. Pawlkhatte bang non-stop a mek zazen e a kheltat dan uh. Mek a cia mek, mek. Khatpa bangin sia kha khat phata ka mek khit. Khat zei zong dawng nai lopi ci maw. Contact un. Lametna tua mun a om hi ci. Mekmek tak leng a kingah lo tawh a kibang om. Ahi hang leitung mihingte bel tua dan pian om inteh. Pasian bel aw, na lungsim tamzan takpi tawh na kiko leh, na lungsim takpi tawh Pasian khephung na tun leh, tuni ciangciang a lungsim khempeuh Pasian khephungah a sunga thu ngenah a kiko mite nuntakna Pasian in a nusia om nai lo ahi ve. Nang zong hong nusia kenteh, na innkuan zong hong nusia kenteh. A kisam in tunin i lungsim takpi Pasian ah, i lungsim khempeuh tawh Pasian in a zapkhak ding kisam hi. Saklam ka pai sang ka kah ding teh, India lam sang kah ngeiten thei ding. Sponsor nei le sponsor nei lo i maitai dan kibang ngiat lo. Lamkal i paitoh nangawn a maw. Sponsor nei lote pen hehpih huai pian hiauhiau pai e. Mi an sai khawng lut ziahziah ta leh sumip en inah kicing pha lo ding ci mawk ahih ciangah sponsor neite pai bawng guai bang dong nai vua kici kei mawk inah pusuak khat in sai khawng a va tun nuam va sa kei. Sponsor nei lo pawl pen mun khatah duh nei lo bang dan khatah kiom giauguau ve. Tavuan khan neite ki-eng mahmah. Sang bang i lut cianga pen siaten hong dotpi pen bang hiam cihleh, gupna na ngah hiam, tui na kiphum khin hiam, bang pawlpi na hiam, bang talent na hiam cih khawng sanga siaten thupi a sak pen nang na sumkuan sang sum hong khiatsak ding na sponsor kua hiam hi zen ahi. Pawlkhatten ka u koi a om, US ah. Pawlkhatten Malaysia, Europe ah, Aussie, Canada ci a. Admission ngah hi pah lian tuate. Sponsor tong nak le admission ngah le hai a pil a dih ka hi lo. A zu nek a kun za hai a dih ka hi lo. Lai Siangtho zang tua banga pai pianpian mawk ahi ve guai. Tua hanga ei khawnga pawlkhat i etteh pen i siate khawngin na zangin tua teng mah zong a khia thei nawn lo pawlkhat om e. Ka naute khat bang BTh la dei cianga na BTh lak ding sang na khaini tan ding thupi zaw. Na khaini tang phot, na tan kei le BTh la ken ka cia le. Tua zah ta nong cih. Ia tenga i siapi pa zin zong tuibuk a muam si ci zen e. Ama etteh pen siapi pa zi khat tuibuk muamte tawh tha na la mawk e. I cih nading om nawn lo ve guai, lawmlawm sam mah ta. Kua na sponsor hiam ci, khat pa pen a sponsor om lo mawk ahih cianga nang na sponsor kua ci, ka pa. Na pa koi a om ci, vantung ah ci mawk. Na pa vantung ah om si khin maw, si lo ci leuleu. A si lo i la kua ia ci, Pasian. Hong nauh kei aw, hong ciamnuih dawn kei aw, hong vua thei ding ka ia kici nuam hi ta. Hi lo. Mi khat peuh bang huh diam hiam? Om mah kua, Pasian ci mawk. Pasian in cikte sum hong khak ding hiam? Lai Siangtho sungah ci, na haksat hun teng ko un, keiman kong huh ding. Na haksatna tawh ka minthanna suaksak ding hi ci. Topa tawh na vai tengah bang mah mua man hong sem ding hi ci hi. Kei tua tawh hong pai hi ing a cih leh a siapan kingah lo, tuate kingah lo. Upna tawh kingah lo hi tengah sum bek tawh kingah ci ciangah amah zong khasia kei leh a siapi pana boi hong pai o. Ka zonzon pen nang dante hi ci zen ahi. Halleluiah. Amen. Pasian gam sungah aw, lungsim takpi tawh Pasian a naih mi kisam hi. I Pasian phatna khawng ahi zong, i worship khawng ahi zong, kuate Kha Siangtho in na lawng deuh hiam cih leh lungsim takpi tawh kikhawm dinga hong kuante. Amen. Tuni ka kikhopna pen manpha ngiat hi a ci theite. Tuni Topa a thakin a naih nuam ing a ci ngiatte pen worship khawng nuamsa e, tua lote cimtak huai sia siate. A koi ci a le keu keu tu teng mak cih mak in a i worship lamte ba keu sa kei a taktak a nangmah keu gige. A tui kham lo pen ei hi zaw e. A music te khawng na hi lo ve. I kianga teng khawng tawh worship laitak keu om in na nik bang ci kha na le hi a ne. Hoih mah si a gial dan hoih ka sak nam khawng peuh ci sa. Worship tawh kisai lo e tua. Hun man khawng ciang kikum hi dia lel dia worship lai Topa ci kam ngau ngau mai na ling e. Amen. Zum huai dek lo kei bang i siapa ka ngaih ngiatna pen bang hiam cih leh Malaysia pen pulpit a tamzaw pha mai ding ka ve sia ngaih lian Pasian thupha tawh maw. Khat le nih kan cian kenteh. Sia ka muh lakah i siapa pen hih tengah i siate siamahte pen worship ah Pasian a zat deuhte hi. Halleluiah. Topan sadau nilsak semsem ta hen. I siapa bang bel te naupang vai mahmah hong pusuak pah lengleng mawk e. Worship a kipat nak leh hong pai phei pah lengleng mawk e. Amen. Topa vai ahih nak leh kei cia a kalsuan thak theite hi din Topan thupha hong pia ta hen. Kei zong India sang ka kah a, ka pute Kawlzang ah a hau khia mahmah. Hong huh ning ei. Lian hong ci mawk. Nuam lua. A lai kei pen sponsor nei a pai pawl hi ngei maw. Lamsei lungkham lo. Bangzah cing ding ahi a Lian. Na lamsam ding keng phot o. Pai to. Sang zong sum kikhiat tangtang an limna, sang zong hoih ding, an zong lim ding hi pian pai ve kei. Kah sum kikhiat tangtangna, sum tam a kikhiatna sang khat kah. Sum khiat ding cianga laivuan kuan cia hopih ta pu. Sum nong khak thei ta dia. A lampi hong zong in ci. A lampi ka zon leh om lo. Hopih kik. Nong khak thei ta uh dia. A lampi na mu ta hia, mu lo. Hong bangci khak ding ka hi uh a. A tawpna cia bang ci hiau hiam cia. Manlah ing ei hong ci mawk. Zak nop lo, lamet het lo, manlah ing ci mawk pen kote gel kikal a kihona lakah nuam nawn lo ve maw. A note pawl pen hong ci mawk. Ka laisai naupang lai lo, kei zong tua phone setna saklam tungin om ua le thei lo cin, STD kicin phone setna lam kiangah inn no khat om e, tua sungah kei kap ta e. Amah khan hong pia panah lem nawn lo ci mawk. A sum nei lo hi lo, a thu lemsa nawn lo. A bang ci mawk ka ci kei thu ngen kapkap thu ngen. Siang gen leng tua masiah thunget kul khol lo hi e. Nuam lua hi mai. Lawmten aksa meh lei dia ci leh, oh, kei zong ci zia. Sponsor sum leiba bang pen sponsor pa hong huh ding cih tawh upna tawh kila khol ngam e. 100, 200 maimai pen phamawh kisa lo. A hong khak nawn kei ding cih pian khat a hong paite bel. Lupna tungah nitak sim kual ngiungeu puan kawmah thu ngen kapkap kap hi mai. Sum nei lo maw le a man nei mai. Mihingte maw kamciam hong piak hang a lungsim kikhel thei. Ka theihtheih ciangah a kiangah mi khat na pai inah, tua siangah i lian a kici pen a pawlpite in a hawlkhiat hi na ci. A tua a zak ciangah hih kihawlkhia khat, Pasian nasem kihawlkhia khat ken bang hang huh ding cih ngaihsutna na lut dan hi leh kilawm ahi. A ken tua thei lo, hong kihawlkhia lo ve kei. Tuiphum theipi sang kah lo bel hi mah e. Ahi hanga hong kihawlkhia hi dek lo inah, Topa nah khenta do. Koi lam manawh ding cih cianga ka ngaih mahmah le hong ngai mahmah pawlpite nusia a sang kah dia khentat kai. Siang ngen leng Pasian in Malaysia khawnga hih banga online tunga a pau dinga gel ahih cianga ciau a om thei lo dinga hong khoih nong muang ahi ve. A tu thei lo ding. Amen. Ka lungsim a khat hong om leuleu. Ka pawlpi mite a hau ngiat hi leuleu ei tua zong. Na haksat le hong hopih in lian aw hong ci. Laikhak hong thuk. 1000 hiam hong khak. Cing dek lo. Kei haksa lai kai ciang na haksa le hong hopih in ci zel ahih cianga hopih kik. Nuam mahmah ing ci lungdam ko. Haksa kik kai cia hopih kik. Lai hong pai nawn lo. Phone set kilen nawn lo. Laikhak kik hong kithuk nawn lo. Ka muan mahmah sum nen khek nadinga sum pen innpi tawh a sawnte hi aw. A pastor a pau zong i buang veng aw. Kamciam zong pia bon haksatte hong hopih un ci. Ka haksatte hi thei nawn lo. En vo, ka ciahte maw. Kimu inah kei zong hong huh sunsun teng lungdam ko kai ve. Khasiat sawm dek lo. Bang ci hiam ci leh, Sia Lian, no zawng lua maw? Hong ci. Nang na tanaute khat beek sum nei om lo maw? Nang hong huh ding kici. Na innkuan na bawng sung vuah na huh na nget nading khat zong om lo maw? Hong ci mawk e. Lam pai khawm pen kei khawl inah ka khitui luang ahi. Na tungah ka lungdam. Nong huhna khempeuh ka lungdam. Kei Topan hong na huh hi ci kai. Hong huh zah pen nangawn pen bang ci hiam ci. Huh ding ka hia, huh lo ding ka hia ci. Khua sungah nupi khempeuh, i pawlpi nupi khempeuh ka dong inah huh lel ve hong kici ahih cianga tua kongkhak pen zong kong huh hi hong ci lai. Kidawm vo, mi na huh vua le mi dong kion la no man na huh nop vua le huh vo. Hong huh hang maw ka lungsimah na kiukiau ve tua pen. Nuam mah ing e, ahi hang koi bang hiam khat tawh kizom e. Ka pute, gen lai ni ei, ka haksat hun sunga hong kiko in ci lo, ahi hanga ken muan a cia muang hi ta. Cimawh lua ka hih cianga sang sung khia kei leng lai phi kha nawn lo ding ka hih cianga. Laikhak pu aw, ka pianna pu ahih cianga, pite ahih cianga. Amau pen manlong khawng nei, mawtaw khawng nei, sumbu khawng nei, hau ci ziau ni a tomin. Khak, hong thuk lo. Ka naunu zong amau kiang om. Khak kik nih veina hong thuk lo. Thum vei tangial khak kai ve huhna ngen. Ka lungsimah ni khat ni cianginah ko kiangah huhna hong ngen ngei kei teh, hong cih ni teh, kong ngen ngei a nong thuk kei uh hi ka cih kik theih ding. Hi mawk ta hi ve, a tawpna hong huh kei khak le zong. Ka ciahteh a inn uah zin ka tunna i ciangah an ne khawmin bang ci hiam cih leh, Lian aw, no innkuan tungah ka khasiatnate a om in ah, tua hanga nang hong kihuh lo hi hong ci ziau. Aw, tua bel en thei kha lo mawk i cianga, bangte ngai tam en thei lo i cianga. Aw, ahi hang Topa in ah amau zang lo na hi lel e. Topa in ah ka haksat mahmah lai, ka muan khempeuh hong huh nung a cite in zong huh nawn lo. Hong huh dingah ka lamette zong huh nawn lo laitakin ah, thu ngen ngaungau a, kam ngaungau a, khitui luang ngaungau a ka om laitakin ah, Pasian in ah message khat ka khak, ka siapa khat, Pasian nasem khat in ah, Lian, bang haksatna nei na hong ci. Sia, ken sang sum khia zo lo. Bangzah dinga? Ken zong nei keng, ahi zong huhna hong na ngetsak ning ci. Hang Ngaih Lian a kici, Tedim tua muna om, a sanggamte tua, a innkuante tua, ei mi a huh nuam na om khak ua le huhna kipia thei hi cia, aman online tung tua lai-a na cawng ia. Pek nga sawm khat cih banga na kipia, a min sahian teng khempeuh hong puakin, hih teng hi ei nang hong huh hong ci-in ah hong pia zen. A min teng lo in ah Topa tung lungdam kong kai ve. Kei tung hong bawlna khempeuh Topa nang na thuk in ci kai ve. Ka sang sum val lai in ah, a cin val banah ka siapan bang ci hiam cih leh, a cing val teng khempeuh na deih, na lei nopte na lei nang hi en hong ci zen. Halleluiah. Amen. Hong huh ding khempeuh le ka muan khempeuh a vekin bei, hong kiko in a ci mihing teng bei. Tua laitakin ah Topa khepungah khitui naptui tawh ka tun laitakin, ka lamet khak ngei loh siapa khat in ah, England pan Sia Kaipi in ah huhna hong ngetsak in, ka sang sum teng a cin banah ka nek ka dawn ding hong kicing zen. Ka nuam dan kigen thei lo. Lian, na boih lak dingte hong gen lai in ci. Hong huh lai ding. Ka boih lak dingte huhna tua zah sang a tamzaw hong pia lai in ah, laibu na deih, ken la laibu deih ta buang kigen thei lo kei, laibu natna vei pawl e. Sang ka kah nak le laibu sim ding a leilei pawl. Niangtui sai khawng pai khol lo a, lai US khawng, England khawng, ya, Europe gam teng khawng a lai khak ding at kholkhol in ah, sum ka neih nak le lai to a tai in ah, a khe ngiat a, ka laibu ding hong tun sim a kei a ding pa den ai. Laibu ka deih lam thei ciangah, na Lai Siangtho lei nang, na laibu lei nang cin, a tua mawng khak lai, ka nuam dan. Hih kongkhak mihing lam pana i muante a kikhak teh, i khitui naptui luanna pen hong ko un a cipa pen. Amen. A sim tham a i kikona, i thumna zong za tua pa hi ei. Halleluiah. I Pasian hi ei. Tua Pasian kiang na lungsim takpi tawh kiko khanin Pasian thupha hong pia ta hen. Pasian pen mawk om dek lua i cianga, ama kongkhak teng hong honsak khit takteh, tua ka sponsor hong huh ning a cipa pen vai khat hong hawmsak ziau in, Lian, na kiangah sum hong thohsak ning ei ci. Ka kiang lianah a sum teng khak kul lo a, a thoh dingah hong bawlsak in ah, ka omna khua ah thoh ziau dih ta i cia, pu bang ci, kikhak haksa i le hih tengah thoh thei dih om ei ka ci. A lai tua om ta zen takin a vekin na thoh o hong ci lian. Kei zong thoh pah. A met ci sin vua le. Ka haksat laitaka tua a kitangsam teng hong tung khin, sponsor ding pan a dang hong piak ding khempeuh hong piak takteh kei a dinga pen zat nading pen kei ut utna zat ding na hi ta. Ka laisai. Ue, haksat hun laitak ahi te hang Topan hong gualzawhpih takteh, ama nasepna in ah i nuntakna i lamet khak loh lungdamna hong tungsak ahi ve le. Amen. Tua bang ngeingei din Topan nang le na innkuan tuni, na zuen maban haksatna, na maban haksatna, na tanau, na innkuan sung, na tate, a thumang lote, a ukhakte haksatna khempeuh tungah a lamdang ama hoihna hong tungsak ta hen. Hagar in a tano sih a muh ding a lungsim na ahih manin a dip ngek lawng in ah, Pasian aw, tano sih hong musak ken ci-a a thumna, Pasian in a tano kahza in, gampalakpi ah tui a om lohna munah tui thawl khat nangawn nei nawn lo a, a bei laitakin Pasian in tui khuk pia hi ve le. Halleluiah. Amen. Lametna a beina munah Pasian lungtang a lawng kikona in ah tui khuk Pasian in bawlsak thei hi ve aw. Eite haksatna munah a kisam penpen in lungsim takpi tawh Topa kiang khatvei kiko lai ni. Nute aw, hong kiko ngeungau dih un. Pate aw, kiko ni, khangnote aw, kiko ni. Topa in ah tuikhuk a bang a kicing mahmah ding thupha hong bawlsak ding hi. I haksatna mangngilh bek hi lo in ah, i haksatna in tangthu at ding hi tua tuikhuk in. Tuni dongin tua tuikhuk a om in ah kigen lai hi. Tangthu at cihna hi. Hannah in ah ta nei lo, cimawh mahmah, a kianga a zipi zaw pen in ah simmawh lua mahmah ahih takteh aman zingsim nitak sim in ah thuak hamsa. Biakinn pai zel ngah mahmah lo. Ahi zong Shiloh ah Eli omna biakinn ah thu ngenin, nidang tawh kibang loin thu ngenin, tau in thu zong ngen thei nawn loin bokcip in ah a om lai-in Eli in, zingsang tungtung numei, a bangci zukham hi tengah a bangci nei a ci, tel zo lo zah dan a om lai-in ah, thu ngen hi veng aw, Topa aw, Pasian aw, pi hing, zukham hi keng. Pasian kiangah, Pasian aw, ta hong pia in. A ta nei min ken tang ning, a ta no pen nang a dingin hong pia ning ci zen ahi ve. Pasian in bangci, Eli kiang gen aw. Hannah a thungetna Pasian in za, na thungetna hong kipia hi cin gen in ci zen ahi ve. Halleluiah. Topa aw, ka mang honsak in, nang a ding hi hen. Topa aw, ka haksatna hong gualzawhpih in, na minthanna hong hi hen. Topa aw, ka lungkhamna nangman hong lakkhiatsak in, na minthanna hong hi hen. Amen. Pasian a ding ciam in. Ken ampang ah si dingin mi in hong gen lai-in ah, Topa, ka nuntakna nang a dingin ah a thuk zaw in kizang ding hi. Ka tuntunna teci pang ding hi ci ngaungau kei. Pasian lungkim ahih manin, hinna le sihna pen siavuante khut sungah om lo a, Pasian kammal ah om ahih manin dam sitset mawk hi. Amen. Hannah in ah ta nei bek tham lo in ah, Pasian lungdam ahih manin ta dang zong piak thuah lai-in li le nga nei mawk ahi. Taselnu pen Pasian in ah tangthu manpha mahmah, Samuel a piankhiatna siampi, Lai Siangtho sungah a thupi pen a piankhiatna siampipa i a nu suaksak mawk ahi ve. Halleluiah. Tuni tektek ah na khakunna khempeuh, na mangbatna khempeuh, na lawhsapna khempeuh pen khatvei ciangah nangma teci panna a za mite lamdangsa thangah a lungdam nang hi ta hen. Halleluiah. Topa na ompihna na muh nang hi ta hen. Na maizumna, na thanemna, na lungsim a neu gigena khempeuh Topa na hong gualzawhpih ngiat ta hen. Tua ahih man tuni in ah Jairus in a tano gimsia luan a omte tai nang thei lo hi. Siavuante khut in dam zo lo ahi mai tam? Ahih kei leh mun dang na dang delh lo in ah Jesu khephung delh hi. Jairus biakinn cingpa Jesu kiangah ka tanu na hi ci. Jesu in, oh, hong pai ning ei ci. Jesu bek a kikoh nak leh hong pai ning ei ci. Ahi zong lamkal ah zekai e, Topa Jesu i timing pen a tuampi e. Ia, kum 12 cin a nu tawh kituak ahih ciangah tua teng tawh vaibuai mang in ah, kamtaite hong tung in ah, na tanu si khin, siapa gimsak nawn ken. Topa Jesu in a kihuahu za e. A tanu si khin, siapa a na huai buaisak nawn ken. Jairus mai khing ke. Topa, hong zui nawn dau, kisam nawn lo. A cih sawm leh Topa Jesu in, en in, upna nei peuh in haw, hong pai ding ka hi ci mawk hi. Halleluiah. Upna nei in ci a, a dang kal nawn lo, upna nei in a ci. Nupite na kap khin, Zomi nupite mah bang hi lo dia. Na kap khin, puan na kikhuh kei. A taktak a kawm a thangkhuai khawng ne i mel thei lo. Nupi pawlkhat bang cia hi, nupite a kahte dial kikhuh hiam ci e. Papi khat in a khitui uh luang lo ci a, mai uh ci dial kikhuh lo dia ci. Zong um simsim mai ing pawlkhat maw. A aw khawng uh unsak dada pong mawk, eusak kaukau pong mawk in a, puan kawm a khitui tang ngiat lo a nui sim ahi bel zong i thei lo. Dial kikhuh. Jesu in a, aw, si kei e, a ihmu hi ei, a cih takteh, a ia nupi teng in, a si kei ci mawk ve ci. Nupi pawl pen mi zahpih hat hi uh ci. Theih nop zong hau deuh e. Zong thu khat peuhpeuh zong lunghimawh baih deuh ve hi, nupite maw, no hong ci kei ngei maw, ia lam a te hi. Te kha mi kingai khawng om le zong lunghimawh deuh deuh, ama ngah ding la om lua lai khol lo. Kua le kua hia? Tuate maw. Tua a lawm, a pa bangzah na hi a? Ve ci san. A bangzah na hi zong nang tua bang kisai maw ngai a. Nang i mah tua nupi teng um ngiat lo maw ngai ve. A i mu ci bang, ya a si lo maw ci ke mau teng. Nak si luak ci nang ken a vot dikdek hi ne ci ke te ci bang ken ken. Hi pa pia hai pau hi maw. A kuate a pual tuan le dam dam kha. Ko go maw. Pasian mite a neu muh. Nupi papite inn sungah aw, Jesu in maw, nawngkaisa e, hawlkhia hi ve. Paikhia vo. Loteng paikhia vo. Um kei uh ci a ci hi ve. Tua hi ciah na up lahnate hawlkhia ding. Halleluiah. Jesu na muan ding ciangah hong muangsak ngam lo. Muanmawhna hong pia den teh hawlkhia ding. Hemkhia ding. Jesu in amah a um teng a nungzuite thum le a nu le a pa sam in ah nauno kiang, "Hong tho o bawi," a ci a le hong tho to in ah, "An pia vo, an nesak vo," ci. Amen. A si hi a ci pawl in a hin takte, a koi ci bang dan hi a, hong hing kik hi. Ia pai lutlut ta vio. A khai tam peuh a cih mai mel zong kithei lo hi. A hin takte lamdang sate kile lai ve. Halleluiah. Topan sem thei ci sin vua le. Topan bawl thei. Jesu ko khial kei ni. Amen. Jesu aw, nang hong kisam ung ka innsung vua. Ka ki-itna ding uh ka nupa kal vua nang hong kisam ing. Ka innkuan maban vua ka vaite vua nangmah hong kisam ung. Jesu aw, nang hong kisam lua ung. Hong ko un hong ci pa hi ve aw Jesu. Halleluiah. Mihing in ai le bel maw a phone khak thei ei. Ai kia le a message kitheimawh bawl thei ei. Jesu in na kiko hunhun in ah kitheimawh bawl het lo in ah kigingsa in ah nang dawng ding om cih mangngilh ken. Amen. Topa na hong dawng ngiat ta hen. Bang haksatna na nei hiam? Jairus a tanu hing kik hi. Lamdang takin ah Pasian minthanna Lai Siangtho in ciapteh taksa ahih man Lai Siangtho sungah at hi. Ute naute, i haksatna pen dawi biate kiang Pasian zia lo lamah i tun nai kei ta hen. Ka veng vuah a min gen kei ni nah, hong dam loin a naute pen ka veng vuah dawi biate siampute kiang na pai mawk ahi ve. Mawk peuhmah. Ken ka zak kik cianga a inn uah thungen dinga ka hawh leh, siavuanten hih cina etkhuan om lo ci hi hong ci maw? A ken la thei lo. Tua hi leh upa teng lutsak kei ni, kei bekbek lutkhuan a om diam ka ci a leh, nang zong om lo hong ci. A koi ci dan ahi a? A cina zato tuak inn tung ei lungdam kei, ei tualtang nam kei a, khitui naptui tawh kawm beng kei a, Topan damsak ci kei a, amah a koi dan a muhkhuan bek om lo ahi a ka ci a leh, lawmte, siampute na ni 15 kuamah tawh na kimusak kei un ci mawk. Amen. Tulai tapidaw i upna koi lamah om? Tuni-in ah i pai nang taktak Jesu ahi aw. Amen. Jesu in, Pasian in hong ko un a ci pa kiang i ko khial kei nak leh, tuni-in i haksatnate i teci panna suak ding hi. Hong zui sin vua leh, ka haksatna aw, ka buaina aw, ka lungkhamna aw, natnate aw, Jesu hangin kong zawhsa hi. Ka Pasian minthan nang hi. Ka teci pan nang hi. Pasian hoihna mite a muhna hi ta hen. Tua dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Na haksatna pan Jesu a ko dingin Topan thupha hong pia ta hen.